Kui paljud teist on selliseid pilte kuskil näinud või videosid, slaide? Tõske käsi, näidake. Enamuseks, jah. Ja selline ka. Ja nüüd, kui paljud tahaksid teist selles osas midagi ette võtta? Tunnet, et tahaks nagu parandada. Ja arvatas see paljud teist, kes tahaksid midagi maailma hea olu nimel midagi ette võtta, tunnevad, et neil ei ole seda mõjuvõimu. Mis mina? Ma olen ainult üksik isik. Ma ei tea isegi, mida teha. Ja sa saaksid anda oma allkirja jääkarude kaitseks, aga kas see neid päriselt aitab, seda ei tea täpselt keegi. Või võid minna randa prügi kokku korjama või liituda ühiskondlike projektidega nagu Teeme ära, mis on väga tänuväärsed ettevõtmised ja meie praeguses seisus väga vajalikud. Aga mis siis, kui meil ei olekski seda prügi, mida kokku korjata? Mis siis, kui seda lihtsalt ei tekikski? Ja see tundub algul natukene selline ulmeline idee, aga ma usun, et see on täiesti tehtav, sest täpselt niimoodi, nagu me suutsime Vahemere loodusliku tasakaalu niimoodi ära reostada, et 50% sealsest planktonist on asendunud plastikuga, siis me suudame ka oma harjumusi muuta, mis on selle põhjustanud, ja me suudame mere tervise jälle taastada. Koostus riigi ja inimeste enda hoolega saame me viia läbi tõelise revolutsiooni, kus me ei valitse enam loodus üle, kus me ei käitu enam nagu pahatahtlik viirus, vaid me saame loodusega koostööd teha ja viljakad koostööd teha, niimoodi nagu see loodud on. See kindlustaks meile kõik, mida eluks vaja. Sooja toa, soojad riided, piisavalt rikkaliku toidulaua. See oleks läbimurre, mis oleks üks suurimaid saavutusi inimkonna ajaloos. Leida see sümbioos, kus kõik rikastavad üksteist oma olemasoluga, mitte ei lamuta, ei rüüsta lihtsalt, sest mul on mugav. Meie elus on keskkonnasäästlike harjumusi, mis on saanud meie elu nii loomulikuks osaks, et me ei pea nende peale enam mõtlema. Iga üks kustutab toast lahkudes tule, tõstab taldrikule nii palju, kui ta päriselt ära jõuab süüa, ja kui peseb hambaid, keerab kraani kinni. Pigem on see imelik, kui keegi vastupidi teeb. Aga kahjuks on need pisikesed harjumused ka väga mugav ettekääne pillavale elustiiline. Näiteks, kui sa töötad kontoris ja sul on väga mugav süüa igapäev vaht plastist karbikeses praadi, plastik noa ja kahvliga ja juua kõrvale plastikpudelis mahlajooki, mis on kõik pakitud kahekordse kilekütti sisse, siis kui sa kodus keerad hambaid pestes kraani kinni ja paned tule kustu, sa võid endale öelda, et ma üritasin, ma proovisin, ma andsin endast parima. See ei ole piisav, see on lihtsalt hea ettekääne. Vajalik oleks lisada nende pisikeste harjumuste hulka veel paar asja, mis oleksid piisavalt lihtsad, aga samas piisavalt mõjuvad. Ja kusjuures, me ei peagi muutma enda elu tohutult selleks. Meil piisab juba üpris väikestest muutustest. Näiteks, take away coffee. Kui iga eestlane jooks ühe take away coffee, siis läheks vaja vähemalt 6 Eestit, et saada sama kogus topse, mida kogu maailm toodab ühe päevaga. Ühe päevaga. Kui palju seda ühes aastas tekib? Terve elu peale. Ja meid on siin 7,2 miljardit. See on päris hull kogus. Ja teades seda, et papptopsid tegelikult ei olegi papist, vaid kujutage ette, et te hakkaksite ise papist tegema topse, siis kui te sinna vedeliku sisse kannaksite, siis arvatavasti see väga kaua seda vedeliku ei kannataks, eks ju. Selleks, et see veekindlaks muuta, tuleb
katta sen mingisuguse materjaliga, milleks kasutatakse siis tänapäeval polüetüleeni, mis on üks plastiku tüüpidest. Ja kuna tegemist on segapakendiga, siis sellest midagi uut teha on, ütleme nii, et võimatu. See on üks suurimaid ressursi kaotusi üldse, sest nii mõtetu, lihtsalt ühekordne kasutus ja sellest ei saa mitte midagi enam edasi. Samuti teame me, et kilekotid on ühed suurimad reostajad maailmas ja moodustavad märkimisväärse osa prügist. Ja kui väga kurb on mõelda sellele, et need kilekotid satuvad jõle tihti ookeanitesse ja veekogudesse. Ja kui need sinna satuvad, siis need hakkavad osalema toidu ahelas. Ja kui need sinna nüüd satuvad, siis need on võimalised tapma kümneid elusolendeid. Sest mis see teeb, on see, niimoodi, et see satub seedelundkonda. Kuna plastik ei seedu, siis loom lihtsalt jääb nälga, sest muu toit ei pääse läbi ja ta sureb. Ja muidugi, kuna looma laip on orgaaniline, siis see laguneb üsna ruttu, aga kilekott jääb alles ja tema jääb ootama lihtsalt järgmist ohvrit. Pealegi on kile üsna, kusjuures ma pean ütlema seda, et see ei ole meid uus seal. See on kilekott. Et on tekinud täiesti uus ökosüsteem, mida meie oleme loonud. Ja kile on oma hinnaga võrreldes väga kallis ümber töödelda ja sellepärast seda tihti peale ei tehtagi. Ja kui teda nüüd ümber töödelda, siis tema kvaliteet langeb iga korraga niimoodi, et ta muutub hapraks ja laguneb tükikiseks. Kuni temast tekib täpselt nagu näiteks kivist saab liiv ja tolm, siis ka kilekotist saab plastikutolm. Ja tema kahjulikud omadused säilivad, sest tema keemiline koostis on stabiilne ja see jääb samaks. Ja nagu me teame, siis plastik on tegelikult avaldab kahjuliku mõju meie tervisele. Ja see tolm satub igale poole ja teda on keskkonnast üliraske välja filtreerida. Aga samas hea uudis on jällegi see, et kilekott on meie elus ülilihtne vähendada või suusa elimineerida. Ja selleks tuleb lihtsalt kasutada korduv kasutatavaid kotte ja neid on väga lihtne kas või ise õmmelda. Ja mis on veel vahva on see, et üks ägeda disainiga riidest kott näeb palju toredam välja kui mõni supermarketi kilekott. Rääkides nüüd riides kottidest, siis siin on nüüd see kilekotti pakitud kiirtoit, millest ma rääkisin. Ja nüüd on riided. Ma tahaksin, et igaüks mõtleks selle peale, mida ta hetkel kannab. Kus ta riided pärinevad? Kas keegi juba teab öelda? Arvatavasti mitte väga paljud. Ma võin juba teile ette öelda, et kui te kodus need riided ära võtate ja vaatate, kus need riided pärit on, siis need arvatavasti tulevad Bangladeshist, Vietnamist, Pakistanist, Indiast, kolmanda maailma riigid, eks ju. Ma tahan, et te mõtleksite, kelle käed on need riided teinud. Kes on selle materjali kogunud, kangaks õmmelnud, kanga ära värvinud, riidest tükid välja lõiganud, kas või keegi, kõik tuleb ära teha, keegi teeb neid. Kuskil meil ei tahata seda näidata, aga keegi kuskil teeb neid. Ja kahetsusväärselt palju kaubamärke kasutavad loodus- ja inimressursse väga kurjasti ära. Kas te teadsite näiteks, et moetööstus on nafta tootmise järel teisel kohal reostaja maailmas ja üks suurimaid orjastajaid. Ja veel üks selline võib-olla šokeeriv fakt, et täna on maailmas rohkem orje kui kunagi varem inimajaloos. Ja just moetööstus on üks hästi suur faktor seal hulgas. Ja kas me kunagi üldse mõtleme selle peale, et mis hinnaga tuleb see tohutult ihaldusväärne välimus, millega Instagramis kuulsused säravad?
sellel kõigel on mingi hind. Ja kui sina seda ei maksa, siis maksab lihtsalt keegi teine. Ja kiirmoel on tõesti väga palju õudseid varjukülgi, mida meile näidata ei taheta. See tõelisus on lihtsalt iga hirmus. Kõigil nendel inimestel on, kellel on seljas hetkel mingisugune puuvillast, särk või pluus, kannavad endaga kaasas osa maalapist, kus kasutatakse rohkem mürke kui ühelgi muud sorti põllul maailmas. Nendel töötajatel, kes neid riideid teevad ja värvivad, kangaid värvivad, on avastatud viljatust, kopsuvähki, igasugust sorti vähki, lihtsalt sellepärast, et seal kasutatakse toksilisi kanga töötlemisaineid ja värve. Või näiteks Kalifornias puuvilla istandustes on keelatud sööta loomadele ükskõik missuguse puuvilla sordi või siis põllult võetud puuvilla osi, varsi, lehti, õisi, kiusid, sest see on lihtsalt liiga ohtlik nende kantserogeensete pestitsiidide ja keemiliste väetiste tõttu. Aga selle asemel, et neid loomadele sööta, teeme me neist endale steriilseid ja puhtaid haavasidemeid, hügieenisidemeid, madratseid, vatipatju, millega me igapäev ennast puhastame, ja muidugi ka riideid. Ja kui mõelda sellele, et nahk on meie kõige suurem organ, siis minul käib küll judin üle selja. Kõige lihtsam lahendus ongi kanda riideid, mis sul juba olemas on. Parandada neid nii kaua kui vähegi võimalik. Ja osta teise ringi riideid. Võib ka läheneda väga loominguliselt, sest näiteks ma korraldan vahete vahel riiete vahetamispidused, kus ma kutsun oma sõbrad kokku. Kõik võtavad oma kapist midagi, mida nad enam ei taha. Kus üles kõige lihtsam viis kindlaks teha, kus midagi on enam mõtet alles hoida või mitte, on mõelda selle peale, kas sa oled seda viimase aasta jooksul kannud. Kui ei ole, siis arvatavasti sa järgmise aasta jooksul ei kanna, aga on aeg anda sellele uus elu kellegi, kas siis sõbranna pool või tuttava pool. Igatahes. Me tuleme kokku, vahetame riideid. Mina saan oma kapi vanadest riietest tühjaks, millest mul kõrini on. Ma saan endale uued, täiesti tasuta riided, mis on minu jaoks ju ongi täiesti uued. Ja samal ajal me saame ka lõbusalt aega veeta, mis on tohutult positiivne. Plus veel teise ringi riietest on jõutud välja pesta enamus toksilistest ainetest. Need on tihti peale soodsad kätte saadavad. Ja need on omapärased, seega miks mitte. Ja teise ringi, kuidas öelda, riiete uuesti ringlusesse viimine säästab nii palju prügi ja elusid, et minu silmis võiks küll igat üht, kes seda teeb, juba kuidagi omal moel küll maailma päästjaks pidada. Sa võib-olla ei tee midagi kolossaalset, aga see on samm paremuse poole. Nii oluline on aru saada sellest, et see odavus, see soodsus ja see lihtne kätte saadavus tuleb tegelikult millegi muu arvelt. See tuleb maailma tervise arvelt, keskkonna arvelt, teiste inimeste terviste arvelt. See odavus on tegelikult näiv ja petlik ja paneb meid pööraselt tarbima. Ja see ongi meie probleemi kurja juur. Aga see, et me muutuma peame, on minu silmis väga, väga positiivne, sest kui nüüd me peaksime viima tootmise kuskilt kolmandast riigist ära, ütleme, et arenemusse riiki, siis seal arvatavasti peetakse kinni keskkonda ja inimesi kaitsvatest seadustest. Seal on arvatavasti ka hinnad kõrgemad, sest palgad on kõrgemad. Ja kui nüüd palgad on kõrgemad ja sellele alale spetsialiseerunud töötaja elab hästi, sest ta saab õiglast palka, siis ta jõuab ka suurema kvaliteediga tööd teha, suurema tõenäosusega. Ja kui mul on nüüd suurema kvaliteediga töö, nii toode, mis kestab kauem, aga samast on ka suurema hinnaga, siis
me ei jõuagi nii palju ära tarbida, sest meil lihtsalt ei lähe nii palju tarvis, meil kestab see asi kauem. Ja kuna see hind on ka madalam, siis lihtsalt me ei jõua nii palju tarbida. See hoiaks meid materialismi küüsist, mis on minu silmis ka üks väga suurem, üks suurimaid probleeme 21. sajandis. Ja see hoiaks ka keskkonna reostisest puhtana. Keskkond on asi, mis ühendab meid kõiki. See on meie kõigi ühine kohtumispaik. Kõik elame ju ometigi kuskil. Kümmekond aastat tagasi ei saadud aru sellest, miks peaks müüma pudelivett, miks peaks müüma puhast joogivett. Igal ühel on kaev, igal ühel on, või vähemalt neil on, igal ühel on kuskil, kus saada puhast vett. Miks ma peaksin seda ostma, see on ju nii odav asi. Aga nüüd on pudelivesi saanud nii tavaliseks asjaks, et ma siiralt kardan, et see ei ole sugugi kaugel. See aeg, kus meile hakatakse müüma puhast õhku, sest meil läheb seda lihtsalt tarvis. Meil läheb seda lihtsalt vaja, me ei saa enam teistmoodi. Maailma terviseorganisatsiooni andmetel sureb maailmas ühe aasta sees enneaegselt üle 2 miljoni inimese. See on üks suurimaid tappeid maailmas. See on umbes samas kategoorias nagu südame- ja veresoonkonna haigused. Ja nüüd maailmas, kus vesi ja õhk, mille tegelikult baseeruvad kõik siinsed eluvormid, kus need on muutunud globaalseteks prügikastideks, on minu meest nii oluline aru saada nende tõelisest väärtusest ja seda hinnata ja näidata seda oma tarbimisharjumustega. Ma olen kindel, et me saame sellega hakkama. Me kõik oleme võimelised tegema neid väikesi muutusi oma elus, mis avaldavad tegelikult tohutult suurt mõju. Jätagi see takeaway tops võtmata järgmine kord. Ja naudi, võta see 5 minutit ja naudi see kohv. Niimoodi nagu see sulle tuleb, mitte ära jookse linnas ringi ja lõpuks on sul see cappuccinoga ära lahtunud. Ja see ole üldse nii tore minu meest. Hääleta oma raha kotiga ja näita oma ostuga oma toetust. Ära toeta seda tootmist, mis meie maailmale kahjulik on, vaid aita ausad tegijad, sest iga ost, iga prügimäelt päästetud asi ja samas ka iga ära visatud asi loeb tegelikult. Ja mina usun, et igal inimesel on see võim. Ja koos, kui meid on 7,2 miljardit, siis ainult meil inimkonnaga ongi võimalus see muutus teha. Seega, järgmine kord, kui sul jaanu tuleb, ma tean, et minul juba on, siis ära tõtta kioskisse pudeli vett ostma, vaid võtta lihtsalt oma korduv kasutatava pudeliga kraanist. Ja nii lihtsalt ongi päästa maailma. Aitäh!